Matote alalanga ma pese lofa maoni. Matote alalanga inalele ole manu mala. Teleto e fa bye bye teleto te pai tua hangai bea iluma manu malo. Fatalo falo ia ile nei tai au le suafa manu malolo tatou wali. Tatou te leo mafuta ma le tamao le fale ma le tinao le fale. O lo tatou mafuta ma le sui te tai. Sunga ia Ropati e mesel faltua. Ia mesel fo i sunga i whawhengaina. Mesel le sunga i toia ino mo latou faltua le mamalu ma le lasi o le eka le sia ile nei tai au. Fata lofa ile suafa manu malolo tatou atua. Fata lofa fo ile whapitoa ile tatou whaila unga ile nei tae au. Wa ngai mai ile tatou tapua inga ile nei tae au. Ai silio na tatou fata lofa ile pule ile sauninga ile nei tae au. E ala le lo mafuta atu ile nganga pa ia ile nei tae au. O ia o le teitai o le eka le sia. O ia foi na te whaatonu wholaua la tātou whainga malanga. Ao tātou iai lungo le nei whangai le ene. Sa uni rau tangata i le nei tai au. Come in, change our hearts, Lord, fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere.
We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Anganga Paia, afio. Expression to hear. Hallelujah. Hallelujah.
pena la ia lo tanga taile nei tai au. O moli atu lo whawhetai a te ia. Whawhetai me uma. Whawhetai lona lelei leo o tato toi mafuta I lalo lona malu le nei tai au. Halleluiah. No uani Yesu whaafetai whaamano pule alofa whaasoifua lolelei leao manepo Halleluiah. Olo uola ua fia fia I Leo leo e malua I Loua I na ua ganuia I Si le whawhetai, le whamanu. Ia si tia keriso, no utupu. Kuange launa ngana, e atalatala. Yaso sia male oa, o au whamanuiana. Matua whawhetai, pese ai. Afio mai a oe, safia mai. Ia tō au mai whawhetai atu Si la le whawhetai, le whamanu. Ia si tia keriso, no utupu. Kuange launa ngana, e atalatala. Yeso sia male oa, o au whamanuiana. Patua whawhetai, pese ai. Afio mai a oe, safia mai. Mama mita whawhetai a te ia. Yes, Father, mato te whawhetai alo ko ai makia. Le tauranga Oe siri lawa siri. le tua. Le tauranga ola. Lo walo Yesu. Maku ai ana ato wa mai. Aino na ola I lupa sa taro. Ona Ato mai mato ki si atu no uma le whawhetai a te. Oh, Father, so that we may be Wana rea I te ene tua. free of all our sins, oh Father. Mato te rei whawhenei o nei tai au. Tauranga sa tauro tama. Mato te rei lopo whenea mato iai o nei tai au. Thank you for the gift of the Holy Whawhetai Spirit. tamai lo le lai. Thank you so much. Whai lo whamaori. Whai tamai lo tamau aina. Oe whakamau ina ai lo whanau. Whakatai lo whamarolonga. Le nei vai tau le kisi le tua o le fulu. Ai maka te whamai mai lo toto. Maka ka tau lo toto sausa ina ai ni mātou. We thank you, Jesus. Thank you for your love, your mercy and your grace. Thank you, Jesus, for your provision. Thank you for your protection on us, Father. Give you all the glory and honor and adoration. Whawhetai lo maliu i mo te waro. Kai te tangi o laina o mātou. E o mātou maua ai le tua. Manua ona. Thank you, Jesus. Whawhetai le karesia. E wahawina I mātou na ko te au auna kuai a te oe. Kai le tua I o tua o hole. Kai le o ona le tua. E a rama ina na upu e le tai au. Hoi le vi inga I a te oe. Thank you, Jesus. Whawhetai tele. Whawhetai tele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ia tua wa ia si te mai. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Siaosi o Auvawanuiana Batua Papetai pese afio Maia oi Halleluiah, Pati Atulaia. Pati Wao, Pati Roto, Lene Tayao, Sauni, Teddy. Kayole Vidia Tabita. Capenalo with the Vidia, Lene Tayao. Awalavane etua semea. Vai tauia ta siva I Fakarapu. Ai siva I Fafianga. Oi. Tere don't met the two my I might siva my. Hallelujah. Let out. Why suma neta siva moledi. Hallelujah. Awana tua semea. Siva tabita. Siva tara inuma la tua. Hallelujah. Pese iona vina, Siaosi Leaupepe, Siva mai Faalenu'u, pese iona vina, Siaosi Leaupepe, Siva mai Vaya to Shiva. Hallelujah. Shiva,
Ei kwa maema yetu. Mera langi yo mera langi ei kwa natua. Hallelujah. Yahweh Ioa, Hallelujah. Yahweh Ioa, Hallelujah. Yahweh Ioa, Hallelujah. Yahweh Ioa, Hallelujah. Yahweh Sabaoth, Hallelujah. Yahweh Ioa, Hallelujah. Yahweh Ioa, Hallelujah. Yahweh Ioa, Hallelujah. Hey! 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 Yahweh Yahweh, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Yahweh Yahweh, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Yahweh Lord Elion, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Yahweh El Shaddai, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Yahweh Israel, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Yahweh Yahweh, Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Hallelujah. Eleleo na tatomiliki, Emanuelu. Usiti abaualuga, Yesu esilisili. Yahweh alaba, Paia ona suapa. Moana Tuala tama, Leaupepe. Hey, Hallelujah. hey, hey. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. To God be the glory forever, amen. Forever and ever and ever, amen. Hallelujah. Pati pakiatu. Pati pakiatu. Ayatoia. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Awatabibi. Hallelujah, Jesus. I will lift His holy name, and I will magnify His name, because I know He's the King of Kings. He made a sacrifice for me. That's why I love to sing for Him. Come on and praise the King of
Leaupepe pese. Ua mātou alalanga, ua mātou vivi atu ia te oe. Si atu au mātou lima ia te oe. Ua e te tau ia te oe re. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ka pena rau tangata. Ke ulu fale atu ia te ia. Walo fiatala noa mai o ia te oe. Tatu oi, dona malu le. Paia.
te ia le nei te ao. Glorify your name. No one like you, Jesus. You're the Alpha and Omega. No one is above you, Lord. Only you alone. You are the King of this universe. Hallelujah. To magnify your precious name. You are Jehovah Jireh. You are Jehovah Nissi. You are Jehovah Shalom. You are Jehovah Adonai. You are Jehovah Makadesh. You are Jehovah, the Lord of Lords, the King of all kings. No one like you, Jesus. We bow down and worship you, because you are the Lord. You are the God Almighty. Praise your name, Jesus. Praise your name, Jesus. Praise your name, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. Jesus. Your name is Jesus. No other name. No other name above your name. Your name is Jesus. Hallelujah. Only you are holy. Only you are worthy. Only you are wonderful. For there's no one else like you, who is faithful ever true. All my love, my heart, my life is a testimony. Only you are holy. Only you are worthy. Only you are wonderful. For there's no one else like you, who is faithful ever true.
mea uma. Mai lava le amatanga. Le tuina i le ulua i tangata i le whātoanga. Le ai lava se pule. Wana oe pule au au i mea uma. Awa e i mato. O i mato wa i manatu mai. Le asa mato mea na whai. Le atua te tau o na mātou o atu iai o e na whaia mea uma mātou foi o na panari i o ngā ruenga na whaia o au i le eise pautou le eise ata mai le eise malamalama i le tangata Aulau mama lama wa wha malama lama ina ai I mātou. Oe Yesu Kirisi. Mātou te wha pale oe. Mātou te wha la ei oe le nei tai au le vi inga. Le vi inga mai au mātou lau ngutu. Oe ta tau o na mātou vi i a te o. Ora na o le pau ala na o le mea na e mana o ai le tangata. O le tampua I mawidi I atu I ate oe le atua tamā le alo ma le ngang Paia. Mātou te whaafo I atu ale vi inga I atu. We worship you. Mātou te ifo I atu. Wau mea uma le langi le lalo ifo le lalo langi. Ma le lalo langi. E ifo I ate oe. Wa oe pule a wao. Halleluiah. Pale oe le bi inga. La e oe le bi inga. Pulu pulu oe le bi inga. Fa se va ina oe le bi inga. Wa te tau ai a te oe le bi inga. Praise your name, praise your name. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence. Hallelujah, Jesus.
afio. E se yo le pavo pau e pavo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen and amen. Kato la mai dalo faftai. Yo le si le va nga taua. Sulai mo taulanga le wa uma lau viinga. Fa manu fa ne le tua. Va nga uma lau vol sauninga. Au se fa malosi o le sulai mo taulanga nei va ngole. Tai au a o tapena lau. Fa nga taulanga. Lua tu po fa. Fa mel fa po val. O le tasi aso na uia tuai Elisai e sunema. Sa ile tasi sa o tamaitai. Na ia puru na nau mai ia te ia. Se ai o na alua ilea. Na fe o ia. Na ai. Na alua ilea lana malanga fai pue lua. O na fai atua ilea o ia ilana tane. Fauta mai. O o ilo le tangata o le atua. O le tangata pa ia. Sau so ia te ita ua. Fai pue tolu. Ia ta fai se afe afe. I titi ilunga e fai. I le papui pui. O le fale. Ia ta tu ia se lau lau. O se nofoa. O se moenga. O se tunga la mepa. Sau foi o ia. Ma afe iai. Ma whapena o na tali ai o ia. O le aunga ma le wha moe ma le tilo iai le tala lea. Pulu nau nau. O le pulu nau nau o le loto o le whawhine. Whamai na sau ia Elisaia. Na pulu nau nau lo na loto. Se iafe ai. Awa umala le pulu nau nau se iafe ai. Awa iai malesi nau nau ta inga i le whawhine. Ina ia whapena o na whaiatu ila na tane. Se i whai. Se afe afe. E tuu iai se moenga. O le laulau. O le nofoa. O le tuu ngā la mepa. Ina ia whapena o na tali le leia. Ia whapena o na iai se mea e saule tangata o le atua matali e. O le wingo le wha matalanga. Na amata i se mea la i titi. Na tilo le fine. Na le afe mai ai ai. Ai te ua wa ai le fine ma tilo. Le iai le isi vaenga e sili atu ona te le. O le va ai le tangata lea. Whai mei ina ua afe ma whapena o na tali le leia. O le ato le moenga e le sau e malo lo ai. Il taimi e whapena o na awhai o le laulau. Whapena ma le nofoa. E nofo ai ma tau mafa ma vaenga uma lava. O le tūra ngā la mepa. O le ata le nao Iesu Keriso. O le ata le nao Iesu Keriso. Wau tātou lo Iesu Keriso. O ia o le malmalama. He is a light. Jesus Christ. He is a light. O ia o le malmalama o le ola. O le ata le nao Iesu Keriso. O le ala na whai e le whawhine. I le taimi na ia. Ta tala ai le avanoa. Na vai o sitamai. Avanoa. Ai te ina ua vai atu ina ua. Alu watu le tangata. Ele ai e te lele avanoa. Whamei ua whaiwhai lava. Whesini lo le tangata o le atua. O tele le lofo le nei a inga. Au le eilanga ka mo o kiasi. Ma kaurio Elisaia ma kiasi le. E whai o le tangata o le atua. Whakulo Elisaia a kiasi. O tele le lofo le nei a inga. O lea ese mele. Ai oso marikanga ka mo kiasi whai mai. Ele ese whanau. Ele ese tamale. O mātutua. Ma kauria kako kilo le taimi o apela amo ma Sara. O ina tātou tilo iai. O le vai le tangata e vai le tino. E vai wha le tino le tangata. A le sila le atua. E le sila i le tino. E sila i le loto le tangata po le ale me le tati ai. Wha pena fo le tilo le ungali. Le wha mei o mātutua. Ma kauria o le ngā amilo sau le finga kuma le whaikoa. Whaiaku e le kala le tangata o le atua. Whapenge le laka usanga we sa paia sta matane. Alal kalanga mai e finge whamai. Aua e te wha ole mai. I lau au na fine. Usa le ma salo le fine pe tau nu pele ai. Au ina tātou talitonu e le wha maoni o le atua. O leo umana ngā luenga le finge. O leo wa tu le ngā luenga mana le nganga paia. Wa tu i le atua e ngā lue mai o ia. I lea ala sa mea koe whesiringia i le kangaka. O lea lava le mea whai mai e le atua. E tau nu ua. O mele kala le tangata o le atua. Whapengei le laka usanga. E te tapaia i le tamatane. I tali tonu e whamele kala le finge. Aua e te wha ole mai. Amene. Usa lae mawha whau le finge. E whenga mako i koe. Maua se tama o le ua mamakua. Amene. E ke roe por kalambe le atua. Mwha manuanga le atua. E le tiro e vai le tangata. E tiro e lumanai. E tiro e lo loto ngā iai. O lalo loko i ni tai au te sawe i whapena ona. Ngaluenga le vaiaso mea sa iai ia.
Lava nga fa malosi ai tato tura i malini tai au. Wato ona le tua e fa penao na fa mania le tua lau fa nga kilonga. Ta mel tato pese. Hallelujah. Thank you, Lord. Mai lo tom tau nei tai au o ini mai o fonga yo lo mato o tua na mato o vatu i la o fio o fu masa sai e mai o fu lei ma le matanga o fie lo mato tamamo mato i lo wanga le nei tai au lo mato o tua mato la foina sfula im taulanga fa manuia fa pa ia tama nei tai au wanga mai mato fa sauninga pa il mano lo nganga fa manuia nei tai au la up fola e lo wanga le me fa mania ni tai au fo lo lavi inga Yesu men Sauni nei tai au talia tino matoto tato li faolo nei tai au te manato e fa manato ia te oe nei tai au so stai me tau tala no so for Yesu mal toto Yesu lo ile mana. Amen. This sacrifice remind us of we are healed, we are redeemed, we are justified, we are sanctified by the power of the blood of Jesus. Utato tangata man malo, utato tangata sa oloto ile toto leo Yesu. Ola Halleluiah tu la ufinga tofia le tu nei tai au la usumel out pese covered by your grace. E tauli maina ona e taofi le tatu tarisua fatas. Glory
Grace, glorious grace. At the cross, you called it finished. Grace, wonderful grace. Grace, wonderful grace. At the cross, all of my past is covered. Covered by your grace. Oh, covered by your grace. Beautiful grace, beautiful grace, grace everlasting, grace, powerful grace, grace, powerful grace. At the cross, all of my past is no matter what I've done, no matter where I've been, no matter how I fall, you pick me up again. You have removed my shame. You take me as I am. You call me justified. Now I am covered by your Through the blood of Jesus, God have made us kings and priests unto our God. Revelation 5 verse 9 to 10. And they sang a new song, saying, You are worthy to take the scroll and open its seals, for you were slain and have redeemed us to God by your blood out of every tribe and tongue and people and nation, and have made us kings and priests unto our God, and we shall reign on the earth. O walunga yo Lafaitele Leaupepe ya toi. E ala le toto Yesu ke wiso fa mei wa avei tātou o tupu ma o si taulanga. O le whenga inga tuai e tau le ini tupu. E tau le ini o si taulanga. E wha mei le toto Yesu ke wiso. Wa avei o e maa. Who are we? O i tātou tangata anga sala. O i tātou tangata le amana ia. O i tātou tangata whātau wā. Wa avei tātou matupu ma o si taulanga I lumo le atua. Ona o le toto leo Yesu. Vaenga lona lua. What a privilege to become king and priest. Titus 2 verse 14. The blood of Jesus redeem us and own us. Lisi vaenga le na whai le toto Yesu. Na mai ua wha mangalo ina o tongi ola ina o tātou soltu la fono. Ai ua avea I tātou mona. E le toi pule tātou I tātou. Amen. Purify for himself that his very own eager to do what good. We belong to the Son of God. And because we belong to the Son of God,
it is responsibility to keep us safe. The devil cannot harm you. The devil has no legal right to destroy you. Amen. O le toto Yesu ke wiso o tatou wa saunga le mu i tatou. Ele mawhai ti Apollo na whaaleanga ia te oi. Se ivanga na o e tatala lava noa. Se legal right ti Apollo na whaile na o so whai oi. We belong to the Son of God. And because we belong to the Son of God, we are victorious people. Amen. Hebrews 10 verse 17. Their sins and lawless deeds will I remember no more. Eleto Emanuelu eletua tato sem faleton. O le taimi e fa mangaloina e tato ngasala eleto ise record. E ave se le mana o toto Yesu. O vaenga muli. O le neila au soi fai upule esful malivo e peru esful. O le neila au soi o tato sa loto e watu le me sili ona Paia. Ona o le toto Yesu. Therefore, brothers, we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus. O le whenga inga tuai ele se ama whaiona halu sisile ile mea Paia. Al taimi nei, po le al taimi tātou te whaale tonu. Po le hawa le taimi o le aso. E ma whaianga access into the holy place. Amen. Ona ole toto Yesu ke wiso. Tulai me nei tai au. Lau wha Paia le tino mal toto Yesu tatou talia whaatasi lea. Ta mama tau whaatai le tino. Lo toto. O le malo longa yo mato tino male ola yo mato nei nganga. Whaftaita ma yo whaalavalava o mato manu malo ai. Whaftai le sauninga nei mato te manatua e te alofa wha maoni a te mato. Ia so umolo mato ola i le whaatau waa fo i mato lau wa aita ba. Whaftai wa ita o amio tonu ina i mato. Whaftai wa i wha mangalo ina i mato ta ma. Whaftai le tua yo whaalavalava o malo lo i lau a inga nei tai au. Whasa aloto ina i mato me le amo le polonga. Le tua mato te talo e whapaia. Le tino mal toto nei tai au. Ono Yesu. Amen. Tātou talia whātas. Watu lau waftai le tuan nei tai au. Tu tāme lau tatou pese. Covered by your grace. Tama Faalenu'u lava le tua mo lo soifua na sa mai mo i matou. Tai toki ola ne saudia ke riso Yesu. Matou toi mo wai lava noa. Sau whangai de ola e whawawau e ala lea. I le whaolatanga na e saudia. O lou le alo whatu noa mo i matou. E vi ia la ua fio e whawawau no matou watua. Amene ma amene. Ya, la mai lalo tato e kalesia le la tato wo ile upo le tu le vanga tai au. Fi foi fatal fatu le tato tofi. E au le sunga fa ferenga ya tuala. O le fa ferenga taulangi le tato e kalesia. E ya mai le la fanga o sale longa se va. Me le tu lai mai kalesia ma tua ave tau pati le tua. Ta pena le lo loto de fa fonga le upo le tua.
O le ala mai lana wauna. E le faula wauna le atua le tātou ainga. Patanga na kanga o le atua inga lue atu lo loto le tai au. Awa foi ne ise me tase whana vena vena u whalongo. Tātou whalongo le poto. Matou talo le nei tai au. O le matou saunde whanongo longo ia wa fionga Paia. A le aso fina ngalo mo I matou ia la mai la wauna. Matou talo I la whaunga whapitoa. I la wauna le atu lai mo la upu. Mai lava le atua ino na tumuai se ioi le lo fiono a au. Whaunga ina po I le atua ia. Whai maala vai o lo tana le lei mo I matou. Matou talo ia tala po ina matou whalongo. Fauna matou whalongo whareangaga. Matou langona mawai atu le aso fina ngalo mo I matou. Emanuelu le kale sia ma le upo le aluluina le atua. Ihi uai lo vi inga e whavavaulo matou tama. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Tu maule vi inga I laua fiolo matou atua. O la upo. Mele tu mata se wow. Patele sa Pati fa maulunga le vinga le tu ne sa. La baile la lo fa ftai. Halleluiah. Ya. Fa ftai fo ile tu ne sa. Mo le ava no ta tu te felo ia ile lo fa malanga le le tu. Ya, whatever fu ya so ta tu te felo. Amen. Yeah, if I've tried to and I'm fine to fail. I believe this is a
an opportunity to say thank you so much. I'm privileged and I'm honored just to stand up here and share the word of God. I know that we are in the same boat, and God is good. Amen. You know, we are living in the dispensation of God's grace. And you need to realize that we need to move forward and we need to move upwards. Amen. Unless you move forward and you move upwards, you cannot achieve our goal. Amen. Taile tua nei tai au mo le avanoa. Alela kako wo le upu le tua mfingisi kako kala muri muri. Amen. So la tu sile sotolo nam ta upu tol suma tol. E soto tol suma tolu fa mon mole. Ya ese se faitau na mai le suma le ono e luas full tol. O ina le la. Tato tala noa ia ili nei tai au. Se lava le mea I loa ai walo fangia ue oe. O au a tō malo unu. Na o lea ina ue afio atu whaatasi ma I mātou. Ona vai se ina leo I mātou o au malo unu ai nu umalava ili funga ele ele. Ona whetalai mai leo le li ia mose. O le mea o e whai mai ina o te whai lava. O walo fangia oe au. O o loa fo I oe I lou lava ingoa. Na whai atu leo mose. E whaali mai a tea olo mamaru. Na whetalai mai leo o ia. O te whaau I atu lou lei. Uma I luma. O te tau atu fo I le ingoa le li I o luma. O te alofa atu fo ia. Ie o te alofa atu iai. Wa ua alofa muti vale. Ie o te alofa muti vale iai. O ia whetalai mai fo. E te le mawhai ona wa ai mai o umata. A wa e le mawhai ona wa ai mai lava stangata ia te au maola pēa ia. O whetalai mai le li. Whauta ina mea e te lata ane ia te au. E te tūai I lunga o le papa. A ui ane ai lo umanu. O te tuuina o I le mawai vai o le papa. O te ufitia o I lo ulima se ia mawai ane au. A au ave ese lo ulima. Ona e loa mai lea o lo utua. A o umata. E leva ai alava ia. Amen. Tātou tala noa I nā mta upuna I tōt. Ai, la ule alu tele I tua voile le whaitau a ngango kango e oko mai le amakanga le tōt. I le tasi o le fitu, tala noa mai le tua ia mose lo na manao e avelo na nuu e whaao o le meleng wha moe ia ingo o ese ma e kupito. Mai ia le kasi o le fiku, e le fia le tua lo na nuu onga o lea. Onga o le loto pa a ma le loto ma a. Amen. No mai le whaiupu le valu. Whaiupu e iwa. Wai le tua ia mose alu e whaise whale ie. Ese mai le tongara wapi. Ai se ia fio mai e la ke fisoka ima ma mose. Se kalangoa mose I le atua, kalangoa mai le atua ia mose. Kalangoa foi le mose I le atua. Uma leo le iwa. Ai o ile iwa. No le suma valu. Fe mai lo leo mose ia ile atua ke fia va ai lo I lo mamalu. His desire is to see the glory of God. And that's what Moses was after. Ye malmalama ma kako malmalama yo le kalangoa I le whenga inkuai. Me mailo le atua ea Mose. E le mawhainga e wa ai lo mamalu ma e ola pea. E le ia seisi e ola. So skanga ka e wa ai a kia au. E le skanga ka e ola pea. E sea, e le mawhai e kako maka whaale kingonga wa ai le atua. Au ke manga ola I kai aola ngai voi lele. Kau ke kilo ia I whai upuna e ruosu mal toru. Amen. Le whai upu e luas fulu. Luas fumatasi. Wai whai upu e luas fumatasi. E iei le mea nae tu e mose I lunga. There's a place that you were standing on. And you need to stand on a rock. Kala le tu ia mose. But you need to hide under the cliff of a rock. Alula ile mavai vai o le papa. O ke fia kalangola ia o il kai aolingi.
Le ale mea ngā lainga whai le atua ia Mose, alu e lafi le mawai le papa. Amen. O ke loa voi whai ngō fia inka ko malama iai. Awa, o le aka le o le aka ke loa e kilo le whenga inkuai. E le wheso o kai le atua makanga ka uma le whenga inkuai. Nga iai le nganga o le atua le whenga inkuai, pat e kolua ka ngaka wheso o kai ma le nganga pa ia o le atua le whenga inkuai. Nga le perfeka o le o skaulanga o lea. O le kupu, Nga o ka ngaka ia e kolu e mwhainga commune ma le atua le whenga inkuai. A manga o le atua i se mea fsoka ia ma kolu re. Ai le mawhainga whakanga fsoka i makanga ka uma aisa. E le ia fio le anganga o le atua i kokongo le whenga inkuai. Me wanga ka kilo le whenga inkuai, you know, Old Testament is just a shadow of the New Testament. Nga ka haka mai a mea e kukupu. A le kako wola i kokongo le pidioka o memo. Amen. Whai le skangaka ngai o au kafa. Whafkaia i le atua o kako wola i pidioka o memo. Amen. Nga kilo ai le whenga inga kuai. A lai whasingo anga i le whenga inga fau. Amen. Ai kilo la i le akahaka nga. Po le mawai le papa nga. Whinga ka ia nga kako malama pe mafua i sea le mawai le papa. Ai mai le tua ia Mose. Alu e lafi le mawai le papa. Ngofo i kokongo le mawai le papa nga. Ai ua fio aku i lo mamalu. Ngau kango le ufufi au folinga. Se ia o pasinga e maka le lo kua. Pauanga le me ke mawhainga e vai ai. Ai le mawhainga vai seisi ia ke au maola pea. Amen. O le akaranga leu ke manga o ke kalangoa ia i le kai au nengi. Aka ko kilo la le whenga ingo fau. E le kusinga i le whenga ingo fau o le mātai o e. Mātai o na e suma le ono. Se koe whai kaukasi mea la le. Whai upu na e suma le valu wha monmol. Mātai o na e suma le ono. Le la oko a fo le langa e vavel ka kokai. Amen. O te whai atu nei au ia te oe. O Peteru oe. O te atia e fo i lau e ka le sia i lunga o le nei papa. E le mawhai e fo i whai te toa o se oli o na mano malo iai. Amen. Le lau o aman whenga inga fau le wa kako whai kau iai. Laku Yesu vele le kalangoa yang kama. Yang so. La se kala Otahuhu o ia. Ave mai le se wali inga. Mai o oe o young and papikiso. Mai le se wali o Yeremia. Ave mai le se wali mai o oe o Elia. Mai Yesu a o koula. O ia la so ko kala o ia. Ave mai lo ka le pekeru. O oe o le kiriso. O le alo le atua soifua. Ngai kau ke malama uma le kala lea. Aka koko kilo e kua le o langa o pekeru. E le whainga o fie. E o sova lea pekeru. O le o foi le fo mainga o le au mainga o pekeru. Sau ko kongo e vema so o Yesu. Nga makanga sau ea. Nga sau le va. Whai a kua ia Yesu e saua ai alua e longa va. Saua ai alua e longa va. Whai kulole ia Yesu ia pekeru. Se ku wakula le vai o nga kangole kongi lalo ia ka ko makau se minga ko wi ave me pekeru o makou ka mai ke le teflinge ai o nga la fionga la kongi i lalo ko makou ka mai ki o tau ma ke malama me nga ki fe mai ma Yesu kongi lalo anga nga koso mai ai lunga o ia wole ma fainga koso mai lunga ke le ia kilo a pekeru kaulanga vai ia Yesu ke ia wa ko kuli lunga va. Ke ia wa ko kuli lunga va ave mai afio e se ia oi. Wa o ka ngaka sala. Amen. E se amen fe kala ia le tua ia kako. Afio e se ia oi wa o ka ngaka sala. Ale foi wa ko ia ali mai. Ai ali mai lai ia foi ia ku Yesu wa ia. Ai mai pekeru oe o le keriso o le alo le tua se ifu. Amen. Al ka voi le nga o ke mi muri ala fasa ka ulo Yesu e ko liu vo nga peke. E fai aku eve me ke le lo nga kama. Ke le lo nga kanga ke le lo. Amen. Ke lo e ke mi fe momo wa e yo ka ko volanga. Al me ka ua lo pi. Amen. Pipi ai pena me nga ke pipi ai. Aho ke me
Le anga whaapea soifuanga. E kau ke oa I kokongo whaafikauri ke loe. Whaafikai le tua I whaafikauri. Thank God for the difficulties. For without difficulties, we will not have opportunities. Amen. Angale ai whainga ka e le maua ka kou hawangoa. O hawangoa voi la ngā. Move forward, move up, move forward, move up. O hawangoa ngā maua I whaafikauri. Awe ke ika I whaafikauri. Aya, alua I kokongo whaafikauri. Amen. E ke ui ako. Ke lo ele mawhainga ka kou manguia pe a ka kou le oi kongo whaafikauri. E ke le kakalo aku le atua I mangaonga me le atua le angelu ngā warua ku male pusa kupe. E le warua ku mangaonga fe me le angelu ngā warua ku male pusa me ai. No way. Amen. E ke whainga ruenga I le hao male po, hao male po, hao male. E ke ui whaafikauri. Amen. Me vola ngā le o ke fia kalangoa ia ki oi. Ngā whai mailo leo o Yesu ia peke. E le o seisi ngā whai aku o lo ka maa. Ai vai la oi. O lunga o le nei papa. O ke akia e la u e kanesia. E le mangu malo ai fai koko au seori. O mea ua fususia I le lalolangi, ua fususia le langi. O mea ua kalaia I le lalolangi, ua kakala I le langi. Amen. O ingala I ke malama ai. E saoa o le papa Yesu. Le ngale fai finga unga le sivaanga vai mai pekeru papa. Amen. Vai nganga le fai so fotsa mama le alo malenga Paia. Se o lo fa mari tu mo ka si we acho le Emanuelu feni mo si follow walo. Sa ka ko mai e fo ngame. Amen. Aya, ele o pekelu le papa. O Yesu le papa. O le fa mala manga Yesu pa nga umala fa mai Yesu. O ke akia ela o ka le si e lunga ngai papa ele mang malo ai fai ko o seoti. O mea fususia I la longei, fususia le langi o mea e kakala I la longei ua kakala fo I le langi. Kei lola lan me le kup. O inganga mai le authority a kako. Le authority ngā le foi koe a mai le Lukas fulu foi pe suma le iwa. O ke avaku ya ke o kou le pule manemana ya. Soli ai la wori inga. Soli ai ngaka, soli ai akalava, soli ai ngaka, soli ai akalava. O la me ngai kupu inga. Ngai ke fea lua I ma le authority. Alan me ngai fai le authority, ela ia se mea fai ia. Amen. E fai akua maia. E alo maia, mai fo le mai lo ko male fo ko mai fo. O mai le mako ainga. Ke manga kua I le pese ale man vai ai man kua la woli ia so ia. A o ka fa fo I Samoa. Maia I pea oe. Maia I pea oe le ali ima. Le la le pese mai la woli ia nga pese fo. Amen. La me le kupu I wa mai a ka ko le authority le mfa ko sta si fainga. O le authority le wa ya ka ko wa mai a ka ko le pule male mana fa mai. O le papa le fa mai Yesu o le papa. Amen. Ala me le kupu. Nga vai ai ori, nga vai ai posese ia mose le papa ala me nga vai. Nga lu I ko kongo le ma vai le papa. Amen. Ala me lo ka ko ia I ka ala ngai. O ka ko ola, nga ka ko ofo ia I ko kongo le ma vai le papa. Le ma vai le papa I lunga sa ka. Amen. Anga le ma vai le papa le fa singo Yesu. Ke le ngai se mo ka apelu ka ka ia fa sa ka la ko wai. Amen. O le reality le so ifuanga le ka ke ia. Just because of him. That's why we are here. Anga le ai Yesu, anga le maliu Yesu, ele ai ma se me kupu. Amen. O le kala le leile le maliu Yesu, le wa ka ko ai ngai me. Amen. Ahola le kai me ke kalangoa. Me nga kalangoa you when you talk to your circumstances, when you speak to your circumstances, speak to the mountain. Amen. For Mark 11:23. Whosoever saith to this mountain, thou shalt remove, cast into the sea, does not doubt in his heart, but believe what he says is true. It shall be done as he says. Amen. Ka koula aka ko fa mai ngi kalos. Sale mau sau ola. O le fa pingi o le fa velo ku pe ka kala. Ai afa ya ko fa ye fa fika haude me e. Ka le lo ar kala afa. A lo fa kala ye me ka ki. Amen. Ka kala yai. Speak to the mountain.
Ele ai se sime kau ke leo ese ma se me fa pen aisa o le wa mai ka ko le pule male mana o le ala sime ka ko le fa nganga le pule male mana le mai mau kai ele pen fiki e ka ko amen le wa ka ko yai le kai mingai le kai mingai wa ka ko yai le kai mi le ma vai le papa le ka ko yai amen. Anga ka ko le ui le ma vai le papa le vai mai ya. O lona tino malona toto. Nga malingi mo ka ko awo ka wo ka. Amen. La le sime ka ke popole ai. Le papa le ka ke ui ngi ele ma fai anga ka ko ese e fe so lua fa mo le fa upe fa se yo fa upe vat. Amen. Ele ma fai anga ka ko ese o ke fa pea ku foi e kalesia wo ke mi ka ko ke kula ima ke lo ke mingi ile ko fengo fie amen wa ya kwa sava va wa mo mengi o ke mongi ya sava va ma ke va ya kwa e kasi se pepelo ola ngi pepelo amen o kama ngape ye inga ile si pepelo amen ola moli mau nga le si fai le si ka nga ma ko ngi kuila ngo walu ke mo walu aven o fa ko ka nga ka ngi on ma ko pepelo a pepelo ka ngi sa ka ngi ka ri kongu ye sa ka ngi pepelo la ka amen te vai ka uma ya la le feso lua fa valu fa mori A o le atua. fa longo le Wai ai le faula i o le alofa. Ona o lona alofa tele lava. Na ia alofa mai ai i tātou. A oti lava i tātou ia mi o leanga. Wana whaola mai ia i tātou whaatasi ma keriso. O le alofa tu noa ua whaola i nai o tou. Wana toe whaatutu whaatasi mai foi. Ma whanonofo whaatasi i tātou ma keriso. Yesu i mea oi le langi. Na ia whaalia i tūpulanga atali. E sili ese o le whaulai o lona alofa tu noa. I le anga le lei mai ia i tātou ia keriso Yesu. Wa o le alofa tu noa. Wa whaola ina i o tou i le whaatuatua. E le mai ia te o tou fo i lea. A o le mea na fua ina mai e le atua. amen nga ia le alofa ku ngoa o le atua i le amakanga ma le fofoanga nga ia le fofoanga le alofa ku ngoa o le atua i le fofoanga ai le mingi fesi amen ese akakova ainga ia le kalangoa le atua ma mose ile kusinga sa kako fai kawinga fai ai mose foi le atua ke fia vai lo mamat a suluiva fai mai o te tau atu ma lo o te faui atu lava lo le yo luma o lo fatu no fo yo te alofa tangata o te alofa ia o kaiminga ele kakala inga le alofa ku ngo le atua le fenga ingua mai le atua o ke alofa kanga ke alofa ia ai ao ngo le alofa ia o ke le alofa i menga anga sala ka ko sale tua uma ai o mai la I fenga inga fauka ko vai ai ele kusila efeso nga lua mka apu ile mka apu nga lua kasi lua kolu la kala ngoa mai ai o la ko inga kanga ka ye kako o kako nga fanga ngoi malanga sala ye ska fa mo ele ye ya mas fa mo o kako kanga ka fanga mo langa sala ai o lo le fa li ma ngo fiku valu fa ko fa makala mai lo inga anga le ai le alo fa kungoa ele maua o ele maua kako uma o le fasili o le kai minga release le alo fa kungoa o le kai minga nga kau o Yesu o le kai minga ko ku o Yesu o le mang malo nga o ke siang amen nga ko ku lo Yesu o le kai minga nga release mai lo le alo fa kungoa le tu aisa ale o ka kala ye pui sa va ile me sidi me pa ia mal me sidi nga pa ia mai ele ole epelu fafa upe suma le Hebrews 4:16 let us come boldly to the throne of grace so that we can obtain mercy and find grace in times of need mafuisa mo masai ile amen nga masai lo ile nga vai le mesidi nga pa ia mal me pa ia release my lord le grace le tu amen le release mai la nga grace le tua ki nga lavan ka ko fewa I fema o lo o ia le grace le tua le grace foi nga le tua anga sala ngai anga sala ka ya anga sala ai va kwa la ke di mai ai sa o le alofa le tua ya oi
Amen. Ki nganga ma amio valea. La le fo ko di mai. Amen. Ele ma vai ale alo fole tua. Aisha le anga lava makokoe le lofa ku lo le tua. Me anga kalanga Paulo fa mai. Lord, your grace is sufficient. Amen. When I'm weak, then I'm strong. When I'm poor, then I'm rich. Amen. Me anga le mafai ngai ko kaukala le nekati. So ye ke kaukala le lava. So ye kaukala le makiva. So ye kaukala le vai. I say, wa lava le grace le tua. Nga ke aveo e my level of faith to a new level of faith. Amen. Ke loe, o le mea foi le aia, e le mawhai ngau ese le grace o le atua, ma le ngā yoi o le ngang pa ia o le atua. Amen. O le ngā langa release mai a ngang pa ia o release my faith. Amen. O le ala, e le mawhai o ngā kako uo i se mea, ai le grace o le atua. Awa le grace foi le o le atua, e ala inga sensinga in the spirit. Holy Spirit is here. Ele mafai skangaka ele malama ile grace o le tua nganga sensinga o le ile menge ngang paia. Amen. Ele mafai me vola nganga fia manga o yai mosel fia ngai kuai. Ele fa kanga ele tua. Ele releasing amaile grace o le tua. Amen. Al kamila ngai. O le release mai le grace o le tua. A wa pa ye fo fa nga o le tua fia ngai fo side. Amen. But he's here. Nea yele ngang pa ia yakako. Amen. He's here. Right here. O le ai afio yele ngang pa ia. Amen. O le ai afio yele ngang pa ia ka ya oringe. Amen. O nga ke la ngonga ai le fa maongi o le upo le atua ke la longa inga lo kingo. You can sense him. He's here. Amen. Alua pese ngai a makanga ka ko falongolongo afio mai le ngang pa ia le afio ia le ngang pa le afio me vo le ka ua ia le ka ko mala nga yo le ngang pa ia ma le manifestation le ngang me nga ese ka ko mai skaka nga lango sau ngengo sau ka oko maka ale um ka oko nga kasi me ko e alu ko sau ya ukuso langa wa va ver kai me le fo oko la lo ke le los fo ma. Yeah, makalangoale malfoma, makalangoale ke ufa malo. Where you from? Samoa. Yeah, malo. What do you do there? I'm a pastor. I'm pastoring a church there. What church? One of the Pentecostal churches in Samoa. Okay. I'm a Baptist. Good. Thank you. Ole melale kauke malama ye. Yele se senga. Kauke faula inga uma. Amen. Aya ka kogolo el male ko suma leongo. Fai unga el male ko suma leongo fai maya. Le karikongu mai kanga kayo o iso o Yesu o le karikongu o ko ku Yesu. Ame mai lo Yesu. O aso nga tai o ke lidingi e ko ilo wanganga ilunga o kanga. Amen. Ale lingi mai lale nganga le tua e ye kanga kala perfekanga ka kala nganga ese o la fa penga fo yo nganga yo le nganga le tua ku kuri ke mongi fai va venga me uma le la faye o nganga yo mai le nganga paia. Amen. Ke va pea ku fo ye kalesia ko e pauanga me le ka ke ese marisi va o le manifestation le nganga paia. Ka o feel manifestation le nganga paia. Why once and wese ko mai ka ape. Bule se mea. Amen. E afio esele ngang paia malngai mea kako ka apelo kako su el meo la ile inkia. Mea nga ka ua ia ka ofile ngang paia e kalesia. Ka ofile ngang paia. Amen. Ka ofi. O kako pele nga. Amen. O la ufo nga kala ya salong. Malama umaka nga kape aka usalong. E sifi maka ngaka uma. Amen. O fa kule se foi nga sifi ka ko vele fai. O foi nga fa olai. Aya kwa ka ngaka felelei. Felelei aisa. Awa kula ka masaunga. Nga ke la nga nga pengei ma ya kam. Uma pengei. Ake va ku maka wa mumu ko ako ulu mai la. Amen.
Fa mai leo se ko lua o la me ke lo ai ka ngaka fa penga. Fa kwa la ke va ai ku ye. Me nga e fa ya. Fa ku manga kai me o le ka ngo fo o le ko fi kala ngo nga me. Amen. Ala wa fai ya la wa. La wa fai ya la wa me ya. Wa maka nga o mai. Wa maka nga o mai. O ke fa ya ku fo ya kale sia ya ka ko. Usai mai le upole tu. Amen. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. Amen. Eleia se chimenga ke fasa loko e. A ngoma le truth le upale atua. O e ala le sila wasare ya. Amen. O menga ka ua ile ka ko wola ile upale atua. Amen. Ia ka ko wola. Fa mai le matai o le sa ka ko foi ka uai. Benga ko kupu pe fa nga yo i mai le ngang pai. Amen. Ale voi mai le feso le ka ko foi kau yai ia ka ko malama ia ka ko iloa wo o le kai miwa wa nga yoi le grace le tu. Amen. Wa ka ko va ai ai amu ia ka ko. Amen. Amu ia oe amu ia ka ko uma wa ka ko malama ia le mele anga mai. Amen. Ongala o le manga onga o mose. Ke fieva ai ai lo mar. Father, I just want to see your glory. Fieva ai lo mamar. Alea la waka ko yai fenga fo. Nga fieva ai yai fenga kwai. Ele mafai nga kakala ele atua longa mamar. Ai wa fieva ai yai fenga fo. A ua o le mea fo ifua le atua longa mamar. Amen. Ye malama foi esel mamalu esel faunga. A or kai mel faunga. E faunga ele tu le skangaka. Bo le ale ko nga yo mai le skangaka. Nga yo ai lunga le faunga. Faunga. Bo le ale ko nga yo mai le faunga. A ke loe. A ka nga yo mai le tu ya ke oi longa mamalu. Ele faunga sis. Ele faunga sis. E que ia vai passar sairalo. Ele i pai se Siaosi. A lo passar sairalo e makaukia. Ai sa o le mamalu nga o le tua. Ke lo nga yo mai lo le mamalu le manga mi le tua sis. O le se senga nga nga yo mai le faunga. You touch people. Lea. E alu faunga. Ai afio mai le tua e longa mamalu. Ke ia vai pau. Ke Yahweh pau. Ma foi sia. O lo loko la ku waku. Amen. O lo loko la ku ile tua. Me honga fa ya ko o le afio le ngang pa i ele menge. O le ka ke yai ma le ngang pa i ele menge. A o e ai lo le open up. A o saungi le ngang pa ia. E lulu o longa mama. But he's here. Amen. Miranga ye malama. Halleluiah. La tato wo tu le siva engale. Vaengale la tato wo tu yai. Peva fela nga fau kako. A faingela le kako va ai nga o yai mose. Le maua le wa fo ai mai le tu me alofa fo i fu ala le ngang pa ia le grace le tu ma le mana le ngang pa ia. A wa anga fa pe le ko ku Yesu le fa mai le upo le tu le Yohane sumarfa. Ma Yesu le la wa. A ule alu ele afio mai le ngang pa ia. Ma Yesu le la walu. Ele mfainga afio mai le ngang pa ia. Se vanga wo walu le la walu. Ai afio mai le ngang pa ia. O ia o ko sosa. Amen. Le ala wa afio mai le ngang pa ia fa upunga lu fuluongo les. Yang es falu fuluongo. Fa mai afio mai le ngang pa ia o ia wa. O ia ka ko sosa. O ia nga ke o nga ke o nga ke fa kongu nga ke fa manatu. Ma nga ia nga lu nga le ngang pa. Nga ke fa manatu ya ka ko me. Fa mai afio la Yesu nga afio mai le ngang pa. Al mele na le kupunge. Nga fesili lo ne ka ko. Le ala wo ia ngang pa. O le ala la me fai i le presence o le ngang pa ia. Inga ia eva ai le mamalu leo le tu. Amen. Tu si mua fa mon molea. Salamo e lua sultol. Tu si mua salamo e lua sultol tu si lona lua matai o lima suma leono fa yup.
Mata yo lima suma leono tusilona lua al salamo lua lusu tolu. Ne fai upu mua. A maua ia fai tau maile salamo lua lusu tolu. O tō e mata o ileli. Navi atu ia te ia. O tō al whanaunga uma ia kopo. Navi atu ia te ia. O tō al whanaunga uma Israelu. O tō whiwhiwhi ia te ia. Meranga ka ko fai ai manga o le mamalu o le atua ke experiencing al manga le mamalu o le atua. Then you need to glorify him. Amen. You need to glorify him. O le fai upula nga po le verse nga po le maunga fa maungi ai o lo langa ya e ola se olanga o le kangaka e masangi le vivi le atua. Amen. Vivi le atua kai me kaunga le muai mar kai me le kaunga le muai fa masangi ke vivi le atua ya soma. Amen. Wanango ka ko a o lo ngale le me uma ya le ya me uma. Ai a o vonga fa le kongu ya wa fiwa fa kalango aku wo e ser finga lang kalango pe ka wa kia mai. Amen. Ala mi ki fa pengai. Amen. Ale fionga le tua kai me kaunga le muai ma kai me le kaunga le muai. You just have to praise him. Amen. On me mua nga fai. O ka ko kiu ke fo nga ka ko le ke siango. Le me fai ka ko kia. Glorify le tua inga ia ka ko la ngonga i longa mamalu i kai me uma. Amen. Wai le ma fai nga la longa mamalu le tua pe ngalo ngofo le ya se me fai. Wale skanga ka e fai ku ye. Mai oi. Kakaloa. Ole skanga ka ya. Fai kau le upu. Man, ki lor ka ko langani. E lua me kuku a kakaunga e ola. Ke ola i kakalo, ma e ola i fai kau le upu le atu. E o fakasi. A e ola nga al kakalo, ai ke le fai kau le upu le atua. E ke kifa i au kafa. A e ola nga le upu le atua, ai ke le kakalo, e ke kifa i disi au kafa. Wai va ai ka vale ye fewa. A halu al ka vale ye langa lein. E le fe kifa. Amen. Ai ke kele lo le kuka makau kifa i kua. Kele le kuka wanga vale so ale ska vale. Ai a halu al kanga kai e langa lainga e le fe ko ai ya ka vale. Amen. Fa pengalo o langa au ngai le tua. Amen. Awal kele kukas. A fai ke kakalo fa mole. O fa kasile kakalo malea. Male upu ale atu. Ia palengi le leila u kakalo male upu ale atua wa. O le malosi anga fo nga o kakalo. E ke kakalo mai quoting mai le upu ale atua. Ngai ke kakalo ilo manga onga e fa kule atua. Your word says. Ki loe fa pengar kala ngole. Me le o le loia. Amen. E longa leia le loia fo le lei. Amen. Ya wa umaku nga o langa. Sau le loia ku. Wa ko sau fo ilunga fam singo ioi. Mo umanga kai. Amen. Awanga wo ka mau mai fo inga ya ngai me nga loia. O le lei o le loia male kele o langa ka penga. Lo kiki e fo no fasalanga. A pole le ai fo so fasalanga. Amen. Ai afai le sang ka penga. Ia e sawa fa iunga la ko ia sawa. A sawa lua mal afa kausanga mango fa va ia kausanga ako ole nga. Amen. Halleluiah. E fa pengar ka ko wo ile tu. Au nga e kakalo ile tu. Ke kakalo your word says. Amen. Le tua fa skai lo fa malolo. Mai lo upu o fa lava. Mako ke malolo. Mai lo upu o fa lava mau ke malolo. Fa fekai le tua. Fa fekai lo foi. Afrikai me wa foi. Fa mai lo upu Philippians 4:19. And my God shall supply all my needs according to his riches in glory by Jesus Christ. That's what your word says and I believe it and that settles it. Amen. Kai vaila ye malo se kinganga ro ko le se me avolele e ke ro ko fale kinganga la ko le se me nga le sakama ki. Ai fia. Amen. Le ai maso ko mumu aisa la wa kalikongu nga kakalo e faile atua. My God shall supply all my needs. Ele pepelo me volga le ye upula le atua. Ele pepelo. Amen. O kako kasi lu pelo ale upula atua. Ele ma fai anga pepelo le upula.
Amen. So me mua nga e fai lo olanga pe a fai ke manga o ya. E si kia le mamalu le tua mua, you need to glorify him. Amen. Lona lua matai o lima suma leono fa mole. Lona tolu o le yane sul lima fa upevalu. Ya mawole. Ia whapea na pupula atu lo o tau malama I luma o tangata. Na ia lato I loa lo o tau a mio le lei. Na tau te vivi atu ai lo o tau tama o I le langi. Amen. Me longa luanga e whaia o lo walanga. Pupula lo malama I kangaka. Ia I loa mai o o ke siango mo. Amen. Ai le ke siango fo le sa alua fe kama hello sister, hello brother. Ai nga I diwa ko mai ai. Po ai fo yo nga se vai lai se mai ai. Te vai fo la e se la kangaka se mai. E sui mai po ai lai. O I le pe mai. Ai me le fa un sa ai fa le lo walanga. Amen. On sa ia yo inga. Amen. Susulu lo malama. Amen. Le nga o ingei o le ngei o si a opo ma si a sau le lopo fele me o mai. A o le malama o le atua ngai klo o langa. A susulu aku. Ke va ai o e ko singa mai e kangaka. E ko singa mai e kangaka. E va ai pe ya o. Amen. E o voi lo la ku fa ngalo. Malo sister malo. Ai lo waku lo foi o sui o sikai di vo le sau le fale. Halleluiah. Lo mechi takanama. Amen. Ai la ku o ala. Ai sau lo le sawa yo lo pray in tongues. Ai waku o le mo la wasa le fai ngao sikai di lai fai. Amen. Pupula lo malama. E le ai masea o ngao le kele o kako kala. Ai le pupula lo malama. Ia e loa e kangaka. Ua whapenga o ngalako whaikau. O ke loa e le kungu e whaikau. O Samoa e whaikau kangaka. E kilo I lo olanga. Malako whaikau oe. E whaikau mai ai lunga I lo kumua I se yo I le alofio vai. O Samoa e whapenga. A kilo e mai. Malo. Wa mai. Kilo. Halleluiah. Fa penga le kungu e muri lua kalango ana fa penga ya se kilo mo fa penga mai longa lua le ga pupula lo wolanga ngai va ai le makau kia me fa le tua ya ke longa kolu le yane sulima fa upevalu o le ku nga ola ke ola ina ia fa penga nga e glorify ya le tua yane sulima valu. E vi ia lo tamai le nei mea pe au tau fua tele mai una whai leo o tau mouso. Amen. Se koe whekau kasia. E vi ia lo tamai le nei mea pe au tau fua tele mai una whai leo o tau mouso. Kalesia ele ai lava masea. You know, this is basic stuff. I le ma whainga kako ngi mea la popo amangi mea keke lea. Ai le ma whai onga settle mua basic sia kakukalangoa. Fua mua lo wolanga. Fua lo salamo. Amen. E lema whainga kako mea iaku ni mea la popo amangi mea ke kelea. Se fua mua mai lo wolanga. Amen. If you want to glorify God with your lives, you need to bear fruits. Ia fua mai lo wolanga. Ia va ai kanga kai lo wolanga. Ke le swinga. Amen. Ai o le vai pe ya ke o le la se fulka usanga o le ko nga vai ya ke o mai sole. Wa o le ko e fitu ro ka mala le me le kango vale. Wa u. Amen. Sui. Amen. E ka ke o fu le ngausa. O basic sia. Fu mo ka ko volang. Kango e fa le lo volang. Amen. Ke lo ka mingi. Wa ese ale me wo ye le olanga ma so ifuanga ma ke siango male la lolang. Amen. Me kai mi ngai o le wa makanga on mai kai mi fa mai le fionga le tuan ma kai o lufu fa mai o aso nga kai la o mai la kukupu ya mafui e o kaua ma misa o le malo la won. Amen. La won. Ala me le so kai mi ngai. Ko e al ka ko fakat. Amen. Ko ia alfa karikari o ka ko pola le simele so al mele fa kwai. Fa le lo wolanga.
E leo ko yengi si kaimi ka ko ke whaka malai ma whakalale ai. O le kaimi ngai o le kaimi o ke whaiaku ia ke o he maile atua. Whaifalelei ka ko olanga. Amen. Whaifalelei lo olanga. Awa aho o le kaimi wala au ma ia oe. Kau ke lei lo po ngai po kai au. Amen. Ne voi lai ka whaifalelei a kua lo olanga ngai ka. Kau sangang ke ngai nga ma vai a kua i fo ima. Tinasa ma ko olua. Ia lau alu ia. Kalau fai ia kai minge la ke fai fale le ia ta fa amen halleluiah o le ka fai fale ele o la ta fa o le la ke fai fale le ia mo maka amen ia e lo le menga fai fale le lo langa soli ia fua ka ko langa pa wa le mea o ke fa fie fo si pe fie mai se sia o pele ai pepe ai fua lo langa se ia experiencing le fa maongi ma le leo le atua nga vai kulea si kia le swafa o le atua I me uma ke fai aor kai me ke nga yo ia kwai kali le atua ai o kai me ka kalo ma vala awa kwai e ke sensing le presence o le nganga o le atua wala vale nga ke mali ai ma si e o lima nganga pa ia fa fe kai lo pai mai mali e foi lo loko amen le isi si me Finga kanga Yesu. Au ke fa pe aku kalesia. Aka ko manga nga o fa pe nga si kia le mamalu o le tu. Ia ka ko nga lu ai. Lo na fa le lauma. Pe tsa mele Roma suma 5 al fa upo ono. Roma suma 5 al fa upo ono. Le sile awala me fa yon ka ko si kia le mamalu o le tu yo ka ko wolang. Roma 5, suma 5, alfa upeono, famole. Ina ia vivi o tau I le atua le tamā o lo tātou ali o Yesu Keriso, ma le loto e tasi, ma le leo e tasi. Te whai kau? Ina ia vivi o tau I le atua le tamā o lo tātou ali o Yesu Keriso, ma le loto e tasi, ma le leo e tasi. Kei loe kāresia. E manga o mia ka kou le spiritual unity. E kau ke manga o mia le spiritual unity. Mai lang whionga le atua le kusia salamo. If there is unity, God commands the blessings. A iai le loko ngā kaskasi. Ngā sau leo le atua e whamunguia. E leo ngā a ko angei mea pea. Pea ka kou wheloko ai. Amen. A ka kou wheloko ai loa. Alu lor kanga kai e whaile mea loko iai. Amen. Ale mea le mga umia. A kako loko ngā kaskasi, and there is a spiritual unity within the church or within God's people, then we will experience God's blessings. Amen. Le mea kau ke whaia, ia kako whaia ma le loto ngā tastas. Wa kako o mai ngai ko kongo ngai ngā luenga ma ngai mea wa kako iai, ele mga umia le mawalunga o lesia mawalalo lesia. When my left James 4:6, God commands, when my manga ole tuela, God resists the proud, but gives grace to the humble. Amen. James 4:6, God resists the proud, but gives grace to the humble. Ai manga o mia le humility kanga kauma inga ia whanga uma le unity. Amen. Ai a whai alu le si runga, alu le si lalo, alu le si runga, alu le si. E le mawhai on kako lelei. E le mawhai ai fo. O ngā vaia lea, se vi inga o lea tua ia kako kangaka. Amen. Me le ka ua ia, e ka le sia, e ka ua ia, inga ia kako sava vadia. Malvanga mulmuli, mo molko ni te ono whaipe luas furu. Mo molko ni te ono, al whaipe luas furu. Awa wa whatauina o tau I le tau. O le nei, ia o tau vivi atu I le atua ia o tau tino mo o tau anganga o mea le atua ia. Koe whekaukasi ia. Awa wa whatauina o tau I le tau. O le nei, ia o tau vivi atu I le atua ia o tau tino mo o tau anganga o mea le atua ia. Whakau ka kou le kau. O me ka ua la ku a kolo wola mo le ri. Manga o mia ka kou le entire consecration unto the Lord. Kua ko alo kangaka.
E fou nga o kalangoa ia salonga i le mele o le. Ai alofa, a kou alolofa. Alolofa mua i le atua kou alolofa i le whiwhia. Amen. Alolofa mua i le atua kou alolofa i le whiwhia. O lau kalafol ngā le ua whai ka ngaka pe a mako whiaila. Ele ngaka i le alofa. Ai alofa mua i le atua ngai alofa i le isisia ka ngaka. Ai se alanga o whianga inkuai ngai o lai kula fongo. Au ngai whaia ngia kua ese, au ngai whaia le ama. Ai ka koho o mai whianga ngai fau tusi aroma vai mai. O le kula fongo o le whianga inkuai le uma. Ai kai kama i le alofa kungoa. A kai kama lai le alofa kungoa, e leo kai whai mai le alofa kungoa, aua. Ai ngā paua le mea lai whai mai le alofa kungoa, a e alofa, ngā awa le whaia le mea le. A e alofa, ngā aua le whaia le mea le. A e alofa, ngā aua le whaia le mea le. Amen. A whai mai whai ngā whau. A e alofa i le atua. A e alofa i le sisi. Amen. A e alofa i lau ko lua, lau whangau, lau ainga, po seisi aka ngaka, ai longa lua le atua. E ke lea o ngā i le ngā luenga le atua, kala ngā makaio. E ke lea o ngā i le ngā luenga le atua. A e alofa mua i seisi aka ngaka, e ke lea o ngā i le ngā luenga le atua. So, me voi lalo ke whai akoi, alofa mua i le atua. Ke loe, a kakau skai i le upua le atua, au ke papolengi ke ua leise mea. Amen. Ngi ke o le alofa ngai la whangau le koe a mai se kupe ngi ke o le alofa ngai la usa moro. Koe pea. Koe pea. Alofa mua e le atua. Ngai whakali la ia se sau le atua ya. E whakau ngu langa pol kalame ya ke oe whai mai le Matthew 6:33. Whai mai an Matthew 6:33. Mua. Pa mua le malo le atua malona finanga. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything, man, everything shall be added unto us. La me ke popole ifo. Ke popole. Fai mua lo o langa se ya. Se mua nga kuwa koa o ile atua. Alofa ile atua. Ke loe a alofa ile atua. Fai mele roma suma lua kasi male lua. Ia avea o kou makau langa ola. Pa ia male mali e luma o le atua. Amen. Do not be conformed to the standards of this world, but be transformed by the renewing of your mind with the word. Amen. Inga ia iloa i o oil kangaka lelei, mal kangaka fa maongi malea. A transform la fa pulanga lua fa mai. Do not be conformed. Aua ko ke amio fa kasi mal aula wasa. Aua ko ke amio fa kasi mal la lolangi. Amaya, but be transformed by the renewing of your mind with the word. Le koi foi mai ai e fa faulo ma fa le upore aku. Ke fa pe aku ka le sia po fe ai ave ye oi. A fa faulo ma fa le upore aku. E ke le suia. A wale upule ale aku nga ke fa fanga kako. Amen. Tole me vole ka ko malama ye. Kako malama ile kaimi male. Ye lo ai ke lo. Pa fi kai ai le tua. E ke kilo i fa mai fa persole. Anga uli fa o lainga. Po fele me o kangwa. Amen. Po fele me o le lo wa la kala mo ya wa le va nga le ai. Amen. Ka ngalo so o kala ngo so ai le me. A fi se la fi tu valu. Sola mai ngiu sila ngai mau me vale o sola mai. Ai a fi se la fi tuiva mau me vale ngai a fa pui lo. Fa e lo ile. Il va le va mai ko fa so I fu e ke le ko va ai falling. You will never see New Zealand again. Kala le leo. Ama ko wa kun mala va le va mai. La va kali mai leo Samoa ai alu do. Fole o lo ma ko mala wori nga mai mo ke o fa kali mai leo Samoa. I will you will never set foot on New Zealand land. I shall come back. Amen. I shall. I shall come back.
lua fe o fa lua o fa le man ku i se wori le fongo Australia ai hui mai lo ngai ai aku lo se pima le udi fa kali ku viria mafo e malavinga male au malanga mai Samoa ai poloka lo malai vale o mau al panka amen o fisko inga kam fo ya ko fa fi au langorango amen no ai va kai le tu o le avangoa nga malonga kilia fa mai lo you are welcome back to New Zealand. Umaro ngai ai fa solo ko Australia. Ola fa ko akava ai ori ke de ori la langi ari ngo wa alu ya Yesu wa alu esel kanga ku waile sa ola. Amen. Ia le la wa ka fia o manal ke mingi a kilo ya ke wa kang nga le kang ya tele mele le wa fa ya le tu. Nga o mele le. Amen. O ke va pe ku vo ye kale si ngai ka wo ore kaimea kako wo le loko aua ke ngofo e pe ngai papa kako wo le loko le ka penga mai le ngang pa ia le tua me mo kako le fai mai wa fa kau kako le kau amen ko fai kau kasi mai ya le ono nga duas fulu mo ko ni ono duas fulu Awa wa whatau ina o tau i le tau. O le nei, i o tau vi atu i le atua i o tau tino mo o tau anganga. O mea a le atua ia. Amen. Whakau kākou le kau. Ai vivi i le kingo, loko ma le anganga. Whapea kwo i ka le sio a mea ngai ake oi. Ave mo le ri. Amen. Kero whaiaku ngai whapea ke alu e ave ngai e le se mea ai le ai. Ai ke loa mai mau kingoa. Mai le fionga le tua ku se Roma mai a. Mai Paulo nka ko mai le se mea. Ka ke ko e fo ia le se mea. Amen. E oi mamalu. Fa mai salamo e fasu mo le iva fa yu pesu fiku sul valu sul iva lo fulu. E oi mamalu. Ele ai ma se mamalu ka ke o. Ia fela ava ko e mamalu. O le fa nga o mamalu lai lunga ka ko mamalu ye. Ka ke ka aku makako. Ai mai e o foi mamalu. Ka ke le o makako. Amen. Ai nga pau ala le mela nga ngau mai. O la nga ngau mai ya. Ka ko fa kumu ka ko le mana le ngang pai. A ka ko kumu le mana le ngang pai. Ola. Ka ke o fie ngi ka. Le soit fa Yesu. Amen. Halleluiah. Ja. Ala watu tata ufi pese. Halleluiah. Le lo wala vale la unga ye le sivaenga ya pa. Manatue. Il faut juste terminer ce sias. Terminer wala watu la tatu la vatas. We falongo le fionga le tua. Kile kawanga winga fo oi. Almana ongal na le tua. Ye masangi longa fio mai. Awa ko wale ngo fali yo le tua aya fio mai. E alla ile ngang pa ia. A fio mai la le tua fa fio ia longa mama. Ai kuaku e yo ka ko loko. Halleluiah. Halleluiah. Taiaule nei. Tua tule avano. E ispo se mana onga le taiaule nei. Le maualo avano le umi vo tanto pes. Ale la tua tule avano le tanto vo pes. Usumaria mo tanto pes. Le tua le betina. Ai saulo manei. Tua o ele mete tua. Ai tatsala lo loto ile tua le tua. Glory. Ole no foana ua saunia. Ole ola maleva luia.
Maua le atua tuale betinga ia oto fa atua tua ile atua ole no foanga ua saunia ole ola malema duia Yesu ole ola le upumoni oia le vaola taga Yesu ole ala le va moe moe le mana oma ia sa atuita touma i le rangi lunga Hallelujah. La tua tula Valoia la tua lumane. Ya, tato uma mo ini mai u fonga. Ai Siaosi. Ya, wa malulu tua tato Faalenu'u on sai mai. Awana ko yese me ngase. Afio male me uma. Ai wo to yese me ngase. Ale la tua tula Valoia. Ver me tua yo vo tato lumai. Just open up your hearts. Connect to him through your hearts. Wakukai milea. Tala lotu leli. He's here. Tala lotu. Hallelujah. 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 Faalenu'u tungang Paia ile neitaya. Hallelujah. I fear tatalo ingana esi. Mesha nante kelene mesha takarana mashe totoloko. Karana mashite te koronoma. O mashita takaranama. Olo afio yangang Paia ile mene. You can sense his presence right now. You can sense his presence right now. Ia tama ile neitaya. Ia fanene ina lo suafa ile neitaya. Ia mawalunga lo viinga ile neitaya. Ia vi ia oe tama. Fa Opetaia ngang Paia lo pai mai malo afio mai. Fa feinu lo fana. Lo suafa Yesu. Fa feinu ai lo fana le le taya le. Fa feinu lo fana le taya le. Glory. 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 Receive. Receive. Oh mashita karan. I feel the talo inganes. Mama shita ta. Baftaile tu en letao. Fa foile vi inga ila wa fio le letao. Glory. Mama shita karanama.
Oh, Mama Shite Takarana, Mama. Glory. Mama Shita Takarana. Receive. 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 Receive fresh anointing. Fresh anointing. Receive. Drink. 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 Glory. Glory. Melts me, mold me. Hallelujah. Mama Shita Karana. Glory. Melts me, mold. Power in Jesus' name. Glory. Glory. Lift up your hands, lady. Glory. Power. Receive. Drink. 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 Power. Receive. Receive. Hallelujah. Thank you, Lord. Dayangang Paia Faalenu'u Leaupepe. For it to be able. Receive in Jesus' name. Faalenu'u Tuala Faunga. Receive in Jesus' name. Anointing fall. Thank you, Lord Jesus. Glory. Glory. Faalenu'u Glory. Hallelujah. Never be the same again, lady. Drink. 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 Power. New beginning, ladies. New beginning. Past is gone. The past is gone. Fresh anointing. The past is gone. Drink. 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 The past is gone. Make a new beginning. Glory. Drink. Inguyai. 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 The Holy Ghost. Drink. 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 Anointing fall. Glory. Thank you, Lord. You have never changed and you will never change. Thank you, Lord, for this man of yours. Father, I pray that you will continue to use him for the glory of your name. Fresh anointing, double portion, power in Jesus' name. Drink, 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 drink. Glory. Anointing fall on me. Siaosi, Emanuelu tua. Glory. I'm so glad Jesus is in me. Glory. I'm going to for you being a tool.
Jesus is in me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. I'm so glad Savaii. Jesus lifted me. Lafaitele Savaii. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. Oh, Faalenu'u, siti Yahweh Yesu. Oh, Faalenu'u, siti Yahweh Yesu. Oh, Faalenu'u, siti Yahweh Yesu. Pese mi vida, hallelujah. Siti Yahweh Yesu. Whoa, Faalenu'u. Oh, Faalenu'u, siti Yahweh Yesu. Oh, Faalenu'u, siti Yahweh Yesu. Oh, Faalenu'u, siti Yahweh Yesu. Blessed be I'm so glad. siti Yahweh Sing it once more. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. I'm in a sort of Pati there to the night out. Can you see her? 5 million Lord to the night out. Pati to the tour. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. Samoa mato Faalenu'u mola upo mo mato le taiao. Faalenu'u mola o na tama. Faalenu'u fa ngomana Faalenu'u mamalu. Faalenu'u papa mai nga Paia ya te mato. Mama me uma o faia le nei taiao. Mato te fa fo ya to de vi inga I Leaupepe. Mato te fa pe atu le tua. We glorify your name, O Lord. We give you all the glory, praises and honor. Kalesia to mo inileo for sia to aule to. Glorify your name. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and honor. Glory and honor. Sia to the Leo. Lift up your voice. Let there be glory. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and honor. Glory and honor to Yo le tua mato fa foia to the vi ngai la wakio. Fa ve tai mo me umo e faia le nei taiao. Tu mau de vi ngai la wakio. La e la wakio yo vi ngai fa va. E fa va lava. Tu mo fa to va yo mato tangat. Tal foi le tua ya. Tau mo su la fa ngomana la wa. Na la mai le tua lo fina ngalo mo I mato. Talo lo fa malo longa totoa. Lo fa malo longa Paia I lona tino. Mai lona tu moi se yo le lo fiona au. Sanga faunga ina I peo yo le va. E moli le tua lo tala le lei. I le kale sia we vala winai. E le ngate le tua. Po fia lava e fola ai.
lau upu le tu e whao ngā ilo na soifua. Haunui e matou umatama, e vi ia rawa fio e whavavau e whavavau lava. Alalanga na whanau le tua. Amen e ma amen.